bir ay oldu ama seninkilerle benimkiler arasında bir gerginlik bile olmadı çok şükür. Niye olsun hayatım ya? Aklı başında insanlar sonuçta. Biz bir aileyiz artık. Öyle deme. Evladı elden gidecek sanıp kavga eden, kıskanan dünürler var ya. Filmlerde, skeçlerde izliyoruz. Ya onlar konu bulamayınca saçmalıyorlar hayatım. Hem biz onlar gibi miyiz? Bizimkiler birbirini çok seviyor. Çok sevdim seni dönüşüm. Asıl ben seni çok sevdim. Seni dürüp dürüp ısırırım, kız dönürüm. Ay canım, güzelim. Oh oh, ne güzel sevgi gösterileri bunlar ya. Anne, babamlar nerede kaldı? Ben burada durur mu? Yapıştırmış cevabı. Vergi iadesi veren düdüğü çalan demiş. Tam bir dünür komedisi ya. Tam bir zeka küpü. Tam bir tespit ustasısın dünür. Nereden geliyor aklına böyle espriler ya? Gözlem yapıyorum dünür. Vallahi ben de senin zevkini çok seviyorum. Kravatlarına bayılıyorum. Asıl ben senin bıyığa çok hevesleniyorum dünür. Ben de bıyık bırakıyorum ama seninki kadar güzel bir olmuyor bebiler. Vay be! Bıyıklar bile övülüyor, süper ya! Neyse hadi sofraya geçelim. Ben dürüyorum. Tamam, gel sen benim. Mesut amca, şöyle otur böyle, yanıma otur. Mesut amca mı? Samet, oğlum, baba da bana. Artık biz bir aileyiz. Evet oğlum, biz senin öz annen ve baban olabiliriz. Ama artık onlar da senin anan baban. Ama zor tabii hemen öyle baba demek. Sonuçta öz babası gibi olamazsınız Mesut Bey. Değil mi? Öyle hemen baba diyemez çocuk. Mesut babacığım, tuz ister misin? Hemen de dedi. Meğer dinden razıymış hain evlat. Efendim baba, bir şey mi dedin? Tahin diyorum, tahin. Canım tahin helvası çekti. Hani 2 gündür tanıdığın adama baba dedin ya. Bana 5 yaşına kadar baba demedin, kayınpederine 2 dakikada baba dedin. Ona şey oldu. İşte bazılarının 5 yılda yapamadığını, bazıları 2 günde yapıyor Bilal Beyciğim. Samet, evladım, sen baba da bana. Benim hoşuma gider. Samet baba o kadar kolay söylenebilen bir şeyse bana baba deme yavrum. Ne bileyim, bana vidanjör de. Şimendifer de. Ama bana baba deme yavrum. Tamam mı? Ya babalar, ne oldu size birden böyle ya? Evet Bilal, bayılıyorsunuz abartmaya. Hadi yiyin yemeğinizi, ne geridinizi yiyin şunlardan. Ha, yemek demişken, kızım bak börünce yaptım getirdim sana. Özlemişsindir. Tamam anne, alırım sonra. Ay Sel anneciğim, ne güzel şeyler yapıp getirmişsiniz. Ellerinize sağlık. Zeytinyağlı fasulyeye bayıldım. Afiyet olsun kızım. Börülce diye kızım, bayılırsın, ben yaptım. Ay Sel annem, pilaki enfes olmuş. Sağ ol kızım, özel tarifim. Herkesler bayılır pilakime. Börülcenin de kendine göre bir kitlesi var Mehtap. Hadi ben tabağına koyayım, sen de ye. Hadi. Yok artık. Sarma çok iyi. Müthiş, harika, süper. Börülce diye ben. Tabağına servis yaptım o kadar börülceyi. Daha ne istiyorsun? Ye hadi. Ben yaptım onu ben. Annen! Aa! Sinirlendi mi dönürüm? Ne sinirleneceğim canım? İştahım kaçtı sadece. Ben bir içeri gidiyorum. Ama anne! Ay ne oldu acaba? Acaba yemeklerimi çok övüldüğüne mi alındı? Ben bir gidip bakayım. Vallahi eşimdir ama bayağı gıcık bir insan. Bence de. Mehtap! O benim eşim. Başta söylediğim her şeyi unutun. Şu an mayın tarlasının içindeyiz. Her yanlış elimize patlar. Her adımımıza dikkat etmeliyiz. Korkuyorum Samet. Ben bir anneme bakayım. Anne, anneciğim. Börülce çok güzel olmuş. Babalarım, biz ne yapsak? Tavla mı oynasanız siz ikiniz? Tabii oğlum, oynayalım da şu babana bir mors edeyim. Dikkat ettirir benim mors edeyim derken seni morsa yolcu etmeyeyim. İyiyim. Ağzın değil Dünür, elin çalışsın elin. Genel yenilene bir gün boyunca istediğini yaptırsın mı? Yaptırsın be, varım be, diz be. Ya bu tavla ne kadar saçma bir oyun ya. İki zarın peşine koşturan 30 tane pul. Çok saçma. Oynamasak mı? Oğlum bırak. Dönürümle tavla oynayamayacak kadar hırslı insanlar mıyız biz? Atsana. Bak. Oğlum at. Atsana. Hop düşer. Şaş. Helal be baba. Esat, düşeş ne demek? Sen biliyor musun tavla? Vallahi attım. 2-1 geldi, o zaman 2-1 düşeş demek. Ona mı o kadar sevindi? Peki hep yek ne demek? At. Siz daha önce oynadınız mı tavla? Çok. Çok. Kim kazanıyor genelde? Babanı yeniyorum ya. Babanı yeniyorsun. Yani ben yenemiyorum. Peki bir şey diyeceğim. Baban sana yeniliyor olmasın? Yok ya. Değil mi? Hep mars ediyorum ya. Bak ya. Hep yakatıyorsun o zaman. Evet. Tamam. Peki güzel. Demin bu iki baba biraz inatlaştı ya, böyle bir gerilme oldu. Orayı biraz daha abartılı oynar mısınız? Böyle köprüde karşılaşan iki inatçı keçi gibi. Böyle biraz daha orayı hissedelim yani, oradaki gerilimi, tamam mı? Hadi oradan alalım. Atsana. Düşeş. Helal be baba. Ne oldu oğlum? Çok sevindim bakıyorum. Sevindi. Babam, kayınbaban yenince mutlu mu oluyorsun sen? Biz sonlandırın keçileri de öyle oturun. Hadi bitti hadi. Tamam. Hop düşeş. Helal be baba. Ne oldu damat? Sevindim bakıyorum. Baban kayınbabanı yenince mutlu mu oluyorsun sen? Yok efendim, hani düşeş az gelen bir zar ya. O yüzden öyle dedim. Ha, iyi o zaman. Öyle. Hemen böyle bozulacaksan Dünür, seni saklama kabına koyalım. Taze kalırsın. Yeter be. Sevimsiz şakalarınla sabahtan beri enerjimi düşürdün. Oyunu. Sen bir at. Ah. Hop. Dürtçüaa. Bileğine sağlık baba. Bak sen de çift attın. Oğlum ne oldu? Babanın pulu kırılınca hoşuna mı gitti? O zaman ben isteyeyim ya. Susayım ben. Hakem olayım ben. Aynen hakem olayım ben. Evet hakem. At hadi. At. Sıra. Hoppala. Şişt, yanlış oynadın. Düşe geldi. Çamura yatıyorsun Dünür. Dübeş geldi. Düşe geldi. Dübeş. Düşe. Dübeş. Samet. Sen kimsin? Sen söyle. Kaç geldi? Ben orandım tabii. Resmen kendi kendimi yaptım ya. Samet hadi oğlum söyle. Düse mi geldi? Söyle Samet. Dübeş mi geldi? Düse mi? Düse mi? Düse geldi. Ne? Düşüş geldi. O ne ya? Zar düştü ya. Ya da benim tansiyonum düşüyor olabilir. Ya bırak, biz de tavladan anlamayan adama hakem yaptık. Kimin oğlu? Anlamaz tabii. Ya bırak. Ya asıl sen bırak. Tamam ya. Oynamayı bilmiyorsunuz, oynamayı. Sen bilmiyorsun. Ya düşsün. Ne kadar saçma Mesut. Siz gerildiniz mi bir oyun yüzünden? Ne kadar ilkel. Dedi börülce yüzünden bunalıma giren kadın. Aileyiz biz, normal tabii Mesut. Kabul etmesi zor çocuklarımızın başkasına anne baba demesi. Küçük bir gerginlikti, geçti. Vallahi yenge aklı dönür, kusura kalma. Bu sevimsiz. Sana sofrada birden baba deyince biraz içerledim galiba. Önemli değil Dünür ya. Sevimsiz mi dedin sen? Yine komik. Küçükken sevimliydi, büyüdü sevimsiz oldu. Vallahi bileydim küçükken sevimli demezdi. Oh ya! Ne güzel eski halimize geri döndük. Bir an yersiz gerginlik olacak diye çok korktum ha. Oğlum yavrum biz gelişsek mi olur? Önemli olan sizin mutluluğunuz değil mi? Söyleyin bakalım düğünde takılan takıları ne yapacaksınız? Vallahi hem tatil... Yok yok. Hem de yatırım amaçlı yazlık almayı planlıyoruz. Yazlık mı? Hiç düşünmeyin. Direkt bizim oradan, Urla'dan alın yazlığı. Tabii en güzeli. Oha vallahi mı? Evet. Eğer zarar etmek ve kandırmak istiyorsan en güzeli Urla. Ama Ayvalık öyle mi? Ayvalık Türkiye'nin havaisi. Kimi zaman tropikal bir cennet, kimi zaman da bir mangal yeri. Çoğu zaman da bir emekli yeri. Yavrum, sizin emekli olmanıza daha çok var. Alaçatı, Çeşme ve daha birçok çılgın eğlence ve turizm merkezine yakınlığıyla bilinen Urla mı? Yoksa emekli kuyruğuyla meşhur tatil yöresi Ayvalık mı? Siz karar verin. Siz karar verin. Ama çocuklara biraz baskı yapıyorsun sanki Aysel Hanım. Vallahi çocuklar, siz istediğinizi yapın. Ben sadece Urla'dan yazlık alırsanız size hakkımı helal etmem. Onu da alırsanız öyle böyle yamuluk kalırsınız he. Vallahi ben öyle ısrarcı olmak istemem ama Urla'dan ev olmazsa yüzüne bakmam. Ya tamam çocuklar, sakin olun. Siz bunları dinlemeyin, istediğinizi yapın. Ama Urla'dan yazlık alırsanız ben orayı yakarım. Yakarım! Evet, o kadar. Çocuklar, büyükleri dinlediniz. Nereden alacaksınız yazdı? Şeyden. Nereden? Kars'tan. Bu ne alaka ya? Evet ya. Kars'tan alacağız biz yazdı. Hem serin olur, bunalmayız. Hem de ikinizin yazdığına da yakın olur değil mi Mehtap? Evet. Kazıyla olsun, kaşarıyla olsun. Yazları Kars gemisi var mı ya? Kars çok uzak ve soğuk. Yarın öbür gün torunumuz küçük Lokmancan üşütür orada. Ay Lokmancan neymiş ya? Bir kere benim torunumun adı Kasımberk olacak. Babamın adı. Lokmancan da benim babamın adı. Kızlar durun. Damanlı çocuğa isim veriyorsunuz. Değil mi ya baba? Sağ ol. Torun erkek değil kız da olabilir. Aha. Adı da anamın adı Şemsiye olabilir. Şemsiye. Nasıl ya? Senin ananın adı Şemsiye mi? Bak gül dedin nazar değdi. Benimkine de. Buyur Azam'a. Oh! Ha şöyle ya, bıyıksız devam ediyoruz. Evet, buyurun. Nasıl ya? Senin ananın adı Şemsiye mi? He, dedem erkek çocuğum olursa adını Şemsi koyacağım demiş. Kız olmuş, Şemsiye koymuş. O yüzden torunumun adı da Şemsiye olacak. Orada bir duracaksın denir. Benim anamın adı olan Affet dururken hayatta Şemsiye koydurtmam torunumun adını. Saffet mi? Hayır efendim. Affet. Erkek olunca Saffet, kız olunca Affet oluyor. Olmuyor. Vallahi olmuyor. Sizi ailece kandırmışlar. Ben karışmam. Benim torunumun adı Affet olacak. Evet çocuklar, büyükleri dinlediniz. Mehtap kızım, ne koyacaksınız çocuğun adını? Ne koyacaksınız çocuğun adını? Kasımberk'in K'sı, Lokmancan'ın L'su, Affet'in F'si. O zaman çocuğun adını kalorifer koyarsak herkes mutlu olur. Ya saçmalamayın, kalorifer ne ya? Hem Şemsiye nerede? Şemsiye nerede? Oğlum Samet, Samet. Yavrum Mesut Bey, bak ben onu gaza getirdim. Sor bakalım çocuğun ismi ne olacakmış? Ben biliyorum ne olacağını Bilal Bey. Esas sen sor. Öyle emin olmakla olmaz. Sen bir sor. Hayır efendim sen sor. Sen sor. Sen sor. Sen soracak. Birisi beni mi çağırdı? Ah! Cem Bey! Hem de bizim evde. Sizin ne işiniz var burada? Ben kapının önünden geçiyordum. Burada sor, sor, sor falan deyince ben de benim şarkımı söylüyorsunuz zannettim. Ne oluyor burada? Hayırdır? Ya Cem Bey, daha doğmayan çocuğun ismini belirlemek için kavga ediyorlar ya. Resmen size Allah gönderdi. Bize bir yardım edin. Aa, peki ne olacak çocuğun ismi? Affetsin Cem Durum burada bayağı bir karışık belli. Ben işin içinden çıkamayacağım. Biz bence bir şarkı söyleyelim beraber, olur mu? Ay evet Cem Bey, bizim için aç kollarını söyle. Hayır efendim, soru söyleyecek. Aç kollarını, sor. Burada durum bayağı karışacak. Bence biz ikisini de beraber söyleyelim. Hadi. Anlaştık, tamam. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Bak yollarına gül serdim. Güz bitti, bize yaz geldi ve sen aç kollarını ben geldim. Yüzüne, gözüne, kaşına, sözüne kandım of. Sağımı, solumu, evimi, yolumu şaştım of. Yanına yaklaşınca ateşe yandım of. Sönmüyorsa yangın, mesul değilim ya Rabbim Mevlam. O nasıl bir endam yaratmış aklım onda kaldı. Tarifsiz hali var, o bakışlar yakışlar bıraktı sevdalı. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Bak yollarına gül serdim. Güz bitti, bize yaz geldi de sen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen, sen de sevsen. Bundan başka yok derdim. Yüzüne, gözüne, kaşına, sözüne kandım of. Sağımı, solumu, evimi, yolumu şaştım of. Yanına yaklaşınca ateşe yandım of. Sönmüyorsa yangın, mesul değilim ya Rabbim Mevlam. O nasıl bir endam yaratmış aklım onda kaldı. Tarifsiz hali var, o bakışlar yakışlar bıraktı sevdalı. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Bak yollarına gül serdim. Güz bitti, bize yaz geldi de sen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen, sen de sevsen. Bundan başka yok derdim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Bak yollarına gül serdim. Güz bitti, bize yaz geldi de sen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen, sen de sevsen. Bundan başka yok derdim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Bak yollarına gül serdim. Güz bitti, bize yaz geldi de sen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel. Seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen, sen de sevsen. Bundan başka yok derdim. gökleri yaratan 6 günde bilir halimi, ona sor. Dertleri yaşatan, derman aratan kara günde bilir halimi, ona sor. Bana sorma benim halim, vaktim, keyfim yerindeyken bir zalim sevdim, bittim elindeyken kor oldum, yandım, oldum huzurumdan of. Öyle yağma yok, ya gelir ya gider, bir karar verirsin baştan, sağma yok. Ya sever ya siler, sen aşkı bilirsin, başka çare yok, başka çare yok. Sor yerleri yaratan, gökleri yaratan 6 günde bilir halimi, ona sor. Dertleri yaşatan, derman aratan kara günde bilir halimi, ona sor. Bana sorma benim halim, vaktim, keyfim yerindeyken bir zalim sevdim, bittim elimdeyken kor oldum, yandım, oldum huzurumdan of. Öyle yağma yok, ya gelir ya gider, bir karar verirsin baştan, sağma yok. Ya sever ya siler, sen aşkı bilirsin, başka çare yok, başka çare yok. Benim halim, vaktim, keyfim yerindeyken bir zalim sevdim, bittin elindeyken kor oldum, yandım, oldum huzurumdan oh. Baştan sağma yok, ya sever ya siler, sen aşkı bilirsin, başka çare yok, başka çare yok.